وبركاته. مرحبا بكم يا البنات، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم غوسيت اللي هي لونغ دوازو مفوره. فوالا الوغ لا اله الا الله محمد رسول الله. نبداو على بسم الله وعلى بركه الله. هذايا السلق، لي زيبينار، دو لونيون، persil, tomate fraîche, tomate concentrée, الحم, de la viande comme vous voulez, vous mettez n'importe quelle viande, il n'y a pas de souci. Là on a عندكم pois chiche cuit, الهريسة العربي اللي هي الفلفل الأحمر اليابس تهرسوه، وهذه لونغ دوازو. عندنا لهنا الويل دوليف، عندنا لهنا de la menthe sèche، عندنا لهنا poivre noir، لهنا راس الحانوت اللي هو mélange des épices ou pardon mélange d'épices، عندنا de la coriandre en poudre، عندنا curcuma et du sel. نبداو بسم الله وعلى بركة الله. لهنا j'ai mélangé tout. En fait j'ai mélangé السلق، les épinards et avec de l'oignon. شوفوا معايا البنات كيفاش باش ندير التحضير. بسم الله وعلى بركة الله. لهنا باش نحط كلش مع بعضه في شقالة كبيرة كما تقولوا في جفنة. فوالا je mets tout, je mélange tout. باش نحط 2 cuillères de tomates concentrées، la tomate pelée, la viande coupée en petits morceaux, du pois chiche, et là je vais rajouter un peu de l'harissa maison, hein. Moi j'ai fait maison, mais si vous voulez, si vous aimez pas l'harissa, vous mettez pas. Sinon vous pouvez mettre à la place de l'harissa de la poudre de piment en poudre, hein. Vous pouvez, hein. Mais moi j'aime bien préparer avec de l'harissa maison. J'en ai deux types de l'harissa. Je ne mets pas beaucoup parce que ça va devenir trop piquant. Là, vous mettez à peu près, hein, ça dépend combien de personnes, hein. Par exemple, moi, je fais comme ça, au fur et à mesure. À peu près, je fais entre après 500 grammes. 500 grammes. Voilà. Comme ça. Là, je vais rajouter de poivre noir. راس الحانوت اللي هو ميلونج ديبيس، يبنن الماكله هذايا، يبننها تهبل. de la coriandre، curcuma, on met pas trop de curcuma, et du sel. Voilà. Et là, je vais rajouter un peu voilà, de la menthe sèche. Ça donne un très bon goût avec de la menthe sèche. Vous n'allez pas regretter les filles. Là, on a des zitoun, l'huile d'olive, comme j'en ai mis assez là. Alors, je vais dire direct. Par contre, tu as besoin de zit à peu près un grand verre.
ان غران فيغ باش ما تجيكمش شايحه معناها ناشفه. فوالا. Là, ce que je vais faire, c'est que je vais préparer, je vais pardon mélanger كلش مع بعضه comme ça. Faut tout mélanger très très bien. دخلوا الزيت كاع في الوسط. Voilà. essayez باش تحطوا دي غون باش ما يحرقكمش الفلفل هكا كما راكم تشوفوا. اي فوالا يا البنات راني خلطتها تري تري بيان. شوفوا الزيت كيفاش راهي زايد زيت باش تجيكم بنينه بنينه تهبل. تحطوها في الكسكاس وتحطوا الماء يغلي لتحت. فوالا يا البنات تبعوا معايا يا حبايبي كيفاش راني حطيت الماء يغلي لهنا. ريغاردي بيان كي الماء يغلي ما تحطوا والو من تحت، الماء برك يغلي وتحطوا الخليط نتاعكم الكل تحطوا لهنا. حطوا لهنا ان بتي ترو باش كي يبدا يتفور لكم الكل كيف كيف كم سا. ميتي ان بتي ترو هكا فوالا باش يبدا يفور ونحطوه يفور. فوالا حطوه على نار مش قويه بزاف باغ كونطخ باش تقدروا تحركوه من بعد. نرجع لكم من بعد ان شاء الله. اي فوالا يا البنات نوتر ريسيت اي بريت. ان شاء الله تاكلوا بالشفاء والهنا عليكم. زدت لكم معها شويه زيتون ذوقوها بنينه بنينه وان شاء الله تعجبكم. n'oubliez pas de liker partager et abonnez-vous. ما تنسونيش بكم انتم القناه تاعي تكبر وان شاء الله يا رب العالمين ويرحم والديكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى.